Okay, ini dia Kawasaki Z750 tahun 2011. So harga kita jual 22,800. Okay, so loan anda kami akan uruskan. Okay, untuk aksesori motor ini, exhaust Akrapovic original, tayar belakang baru Rosso, dan juga tayar depan pun tayar baru lagi. Okay, so windshield. Alright, so motor ini kita tengok dia punya mileage. Okay, mileage pun masih rendah, 20,000. Okay, kita start motor ini. Alright, kita tengok sikit bunyi dia.